Yeah, this a di weed. Mash him up so. Roll out di few likkle seed dem. Cause wi nuh bun di seed, wi nuh kill out di breed. Let di seed grow, yuh know. Di king size, di red one. A one a wi use. Dem yah a straight paper. Burnt bag paper. Mi nuh use filter, yuh know. Dat keep him burning like a candle. Well, dem ting yah keep mi on a good meditation, yuh know. No war and crime, yuh know. Yeah man, if mi a work and mi nuh have a spliff inna my jaw, di work nuh pleasant. Mi comfortable, mi calm, mi concentrate, yeah. Mi a smoke from bout 18 year old, way up a 51. Well, mi have a likkle asthma now and then, yuh know. But dat nah go stop mi from bun di weed. Yuh haffi fly in fi get a draw weed and feel good. Siddung side a di river and inna a tree and sing. Yeah, people fi get weed and smoke weed if dem waan smoke weed. If yuh cyaan handle it, don't touch it. Yeah man, a go finish up dem block deh, yuh know, and like dat wi deh.